Nā, e whakatenatenahia ana Te Rūnanga Kōhanga Reo o te motu kia tukuna he kōrero whakatītina i ngā mātua o ngā tamariki kōhanga reo kia mōhio pū ai rātou e whakapau pēhea ana te rūnanga i te pūtea e puritia ana e rātou. Ahakoa te whakatau a te pūrongo motuhake kāre te rūnanga e hapa ana i roto i āna whakapaunga pūtea, kei te arotake te Tari Hara Tāware i ētahi atu āhuatanga mahi o te rūnanga. Hei ēnei rangi whakatā nei hui ai te rūnanga, Ā, hei tā te kaiārahi i te Rōpū Tōrangapū Māori a Te Ururoa Flavell, he mea nui kia tukuna e rātou, e Te Rūnanga, ā rātou kōrero katoa kia pūrangiaho ai te rāngona ake e te taringa o marea o Hārakerake. Hei tāna, kei te hiahia ngā mātua, otirā ngā apataki whānui o te kōhanga reo ki te mōhio e haere ana te pūtea ki hea. Tuia ki tērā kōrero e te iwi, anei rā tā te Minita i ngā Take Māori, tā Pita Sharples, e pā ana ki tēnei take nei mō te kōhanga reo i mua tata ake nei. Kia kōrerohia ngā kōhanga. Kōrero ki ētahi kei te haere rātou ki te whakatakoto a rātou whakaaro, rātou amuamu ki te te trust, te mahi o te trust me ērā atu. Engari koina taku hiahia, ka rau te haere. Engari kei te pirangi kia tae atu ngā kōhanga katoa kia kōrero rātou.